السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أنفلا في طاعة الله تحل الحياة يمك الله سبحانه وتعالى ndikum funina zabu ino mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akubanja kwake maswahaba ndi onse amena kusatila sunna kufikira siku la kiyama. Tidimbuku limena kulicha kunena kutino ad-durusu ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya, maleson okuzilandira Ramadhani amene Sheikh al-Allama Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Idrus akupeleka ku umma wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mbuku limene liyowa adabwelesa maaya adabwelesa mahadithi ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama okuzana ndi saum, ndipo ife tikukambirana zokuzana ndi kupambana kwa mwezi umenewu, mwezi wa Ramadhani. Nsilamu akuenera kuti akonzekere, nsilamu alimbikire, nsilamu ayesese kunena kutino yani akuchita spend effort yake mukumusangalasa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye kupambana wa mwezi umene wa Ramadhani taona hadithi ya mtume sallallahu imene kuonetsa kuti munthu amene angasale kuja mwezi umene wa Ramadhani nakhala ndi imani ndi chiyembekezo kuti Allah alandira zimenezo Mulungu subhanahu wa ta'ala ama mukhululukira machimo ake amene adasogoza. Ndipo hadithi zimenezo adazilandira ndi Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam An-Nasa'i. Pamene Imam An-Nasa'i adaonjezera kuti wamata akhara komanso machimo amene angakhala kuti munthu je wapanga mwachimbulimbuli msogolomo pambuyo kuti Ramadhani yata Allah amamukhululukira machimo amenewo. Ndiye mkaona mmenemo pa page number 10 mbuku limene akutuza kunena kuti akuti choyamba wa maana imana tikamati imani akuti man sama ramadhana imana amene angasale yani mwezi umene wa Ramadhani ndi imani. Tikamati imana ay tasdiqan bimashru'iyyatihi, munthu kuvomereza kukhulupirira kutsimikiza kuti Ramadhani ndi chikakamizo kuchokera kwa Allah. Akusala kuja ndiponso akutsimikiza akuvomereza akuzindikira kuti chimene ndikupanga izi ndi chikakamizo Allah walamula kuti tizite wahtisaban. Ihtisaban ay fi'luhu muhtasiban, yani muhtasiban amaluhu lillahi ta'ala. Munthu akuipanga Ramadhani imeneyo moyembekeza kuti Mulungu subhanahu wa ta'ala azandilipira, komanso kuti mmenemo la yaqsulu bihi ghayrahu, sakusaka posalapo china chake posakhala Mulungu subhanahu wa ta'ala. Kwa kusala ndikumakalengeza kusika ine ndasalatu lelotu kodi inu mwasala ngati ine ndasalatu lelo lino ukusala kuti wauze anthu swaumu ndi sir swaumu ndi chinsisi palibe fojo makalengeza kuti lelo lino ndasala. Ukusala chifukwa cha Mulungu subhanahu wa ta'ala muhtasiban, mosaka chisangalalo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Osadi ukufuna anthu akuchemelele, osadi ukufuna anthu akuone, osadi ukufuna kuti wewe uchuke. Ngati ungasale kusala kwakoko mosaka chisangalalo cha Allah muzichepesa popanda kuphatikiza Mulungu ndi mafano ena, amene yoghfira lahu ma taqaddama min dhanbi, machimo yake amene sogozaja Mulungu subhanahu wa ta'ala amakhululuka. Taona hadithi zimenezo. Ngati wa hadha yadullu ala takfiri dhunubi almutaqaddima lilabd. Hadithi mene mukaiwelenga bwino mukaimvesesa mupeza mmene mukunena kuti machimo onse amene kapolo adapanga afambile lino akulira ndidapanga chiwelewele, mwina ndidapanga zakuti ndi manama, mwina ndi mapanga miseche, mwina ndi mapanga jealousy, ndi mapanga machimo ochuluka kwambiri. Ndi nthawi yona kuti machimo ache mutule, ndi nthawi yoti machimo amene muchose, ndi nthawi yona tumubwerere kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Mulungu amakhululuka, Mulungu amalandira tauba. Allah amakhululuka chifukwa Allah saluza kale konse akamukhululukira kapolo. Na Allah akakupasa saluza, Allah akakukhululukira saluza. Ndi mwezi wina kuti munthu akufuna kuti akugire ntchito yabwino, kusala kuja mozichepesa, kusala kuja mofunafuna chisangalo cha Allah, kusala kuja mosaka chisoni cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Fa alayhi an yasta'nif al-amala min jadidin, ndezili kwa Yesu pano kuti ayambireso ntchito yakeyo mwanyuwani chifukwa mafairo ake amachimo amakhala kuti nthawi imene afutidwa achitenso kuyambira kachiwiri. Ngati wasala kuja bwino ndi imani komanso mozindikira kuti Allah akandilipira mukufunafuna chisangalalo cha Allah, machimo anu akhululukiridwa. Sabano pakali pano muchitenso kuyambira kachiwiri machimo kachiwiri.
فعليه zilikuwa yeye an yasta'nifa al-amala min jadidin bi safahatin bayda naqiya ndima pages amene anyuani aklini opanda kena kali konse chifukwa Allah wafufuta wafufuta ni machimo ndiye mwezi umenewu muntu apnditudi yani animbikire kwambiri kupanga ibada kumpembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala ndiudindo wa inuyo amayi ndiudindo wa inuyo abambo ndiudindo wa inuyo mnyamata ndi nsungana kulimbikisa anthu kulimbikisa abale anu kulimbikisa mafamily chifukwa kuti tikonze bwino ziyambire ku family yanuyo swaumu mukupanga muraqaba inuyo abambo ananu mukuwayangana bwino musawumu yawo akazi anu musomo mukuona bwino saa kumazemba kupita kuseri kwa chiseko ndikumaja akazi anu saa kumakuna mizana amene amuna usaa kumazemba ndikumakaja muziyang'anizana ndikumalondana ndikumauzana kumalangizana zabwino kumakugirana nkono adinu nasiha chipembezo nkulangizana amunanga msamali mwezi uno ni mwezi ofunika kuchulukisa zabwino akazanga msamali mwezi uno ni mwezi ofunika kuchulukisa zabwino ananga msamali kuma wasonkanisa ndikuma waudza family izikhala family yopa Allah muzisangalala mukama muopa Mulungu subhanahu wa ta'ala kuchisangalalo chanu nyumbamo chizipezeka ngati Allah akutsatiridwa ngati sunna za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikukwananisidwa mnyumbamo ndi mnyumbamo muzisangalala koma ngati sunna za mtumiki mulibe chosangala sanchani mmenemo ngati Allah sakuopedwa nyumba manumo chosangala tsanchiyani pamene pochina ndi mutakunena kuto nyumba mwanga muliza nzeru zimene zikuchitika kumachita anthu sakuswali mmene mocha nzeru chimene munga makhale ndi kumasangalala nacho inuyo ndi chiyani timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala atige mukula kapolo ake amene amamuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala ndakuti wali hadha warada pachifunga chimene chozabwera an ummil mu'minina ummi Salama kuchokera kwa mai anthu okhulupirira ummi Salama mkazi wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam azikazi ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi azimai athu wina aliyense amene ndi okhulupirira asamandiro ndilibe amayi yanga ine la mutilina wazimai athu ndi azikazi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku la kiyama Mulungu subhanahu wa ta'ala akatilowese mugulanthu amene azimai athu amenewa azikawapangira shafa insha Allah ummi Salama akunena kuti anna rasulullah sallallahu alaihi wasallama nditudi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama dhakara Ramadhana adatchula mwezi wa Ramadhani siku lina lake Sayyida Ummi Salama akutifotokozera kuti nditudi mtumiki sallallahu siku lina lake adatchula zokhuza na Ramadhani bifaulihi madalitso amene Allah waika mwezi umenewu wa Ramadhani yani bifadlihi ala shuhuri yani anachula zokuzana ndikupambana kwa mwezi umenewu pa miezi na yonse imene Mulungu subhanahu wa ta'ala adatipasa faqala ndiye mtumikade yankula kunena kuti man qama ramadhana amene angaime kumaswali mwezi wa Ramadhan kumaswali tarawih kumapita kunzikiti na maswali azibambo titenge pamene polifunika kumfisisa bwino azimai makomomo kuswali osango gona osamango kuti basi poti ndiye unejo kutereka hii ai kumaswali mmene manyumbamo mukamaliza kukonza iftari anthu afutula anthu akuthamanga azibambo kupita kutarawih mukuopa mafitina mukuopa kuti mukoza munjira kumasokoneza anyamata chifukwa mizikiti akamapita asunga na leo lino shaitani makhala kuombera mmanja Naam ambiri akamapita leo lino kwenzikiti shaitani makhala kuombera mmanja nenga mukuopa mafitina mmakwanisa kuswali pano kwa kuswali nyumba taswalini ngati simu kutero auze na munanu kuti munditenge popita kunzikiti ndifuna kupita kumene kwa kaswali nawo amene anga swali zimene swala zimenezi imanan mozindikira kuti zimenezi ndi zimene Allah watituma watilamula utizipanga wahtisaban kumanso mosakasaka chisangalo cha Allah kuti kharaja min dhunubihi ama tuluka kuchoka machimo ake kharaja ama tuluka mtu ameneyo kuchoka machimo ake mtu amene akuima mwezi umene wa Ramadhani na maswali tarawih mosakasaka chisangalo cha Allah imani yokwanira kumazindikira kuti zimene ndikupanga zimene Allah wala mulira amene yo kharaja min dhunubihi ama tuluka machimo ake kayaumi waladatu ummuhu ngati siku limene mai yagada mbeleka mwana akabada sakala ni machimo ama kala machimo alibe chimozi monziso mtu amene wasalabu waima kumaswali mwezi umene wa Ramadhani mosakasaka chisangalo cha Allah mozindikira kuti Allah ndi amene wandilamula amene mwezi umene ukamata ama tuluka alibe chimo mau amene akuyankhula ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndi mwezi wena kuti no ankolo sinthaenda tumuzika sutafoja kunzikiti ambiri amapita mmezikiti na masuta foja amene akudikira imamu akamapita pa rukundu kumathamanga kumakapanga nawo ruku zachi bwana ngati mwana munthu wachikulira ukandika dero pepera amene utikaona tiwalangize kuuza kuti mukuluza
mukuzimana inuyo muntu wachikulire zochitika ngati mwana imamu akapita paruku nditamanga ndikapanga nawo ruku zachibwana zokhazoka osampembeza Allah motero kumpembeza Allah ma serious kumpembeza Allah mozindikira kuti mukufunafuna chisangalalo chake tsiku la kiyama ndiye munthu amene angagwire ntchito zabwino mwezi umenewu mukutha kuona kuti ndi mwezi waukulu umene ngati munthu angasatire bwinobwino malamulo amene Mulungu subhanahu wa ta'ala wayika ndi ziphunzitso za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adzatuluka mwezi umenewu opanda tchimo ngati mwana obadwa kumene njoti pamene mabuku ake azintchito achite kuyambira soka chiwiri tikutero pano pa fi taati llahi tahlul haya ngati muli ndi funso ndemanga tapanga ndicho mtu mafunso anu azayankhidwa ndiponso ndemanga zanu zizagwirisiridwa ntchito Mulungu subhanahu wa ta'ala azitiyanjanisa Mulungu subhanahu wa ta'ala azikudalisani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh